Harum kar bieng long pini lamazan ke alo non kimi alun kanar jan hun milan cinema production hen pen puthot akimi alun kanar jan itu tuman nangwan pilo alun kanar jan men kra alo opo tutang pini labang su dun kanar jan komasi cepajan igma itu labang su lamazan pen lang iglo nang tutang ti video start iglo nang labang surung kanar jan cepajan abang fomen ke kiche thangklong tiktok actor alang limen ke rang mukrang rong phar alang li phaneli tum labang surung kanar jan alang cepajan te iglong po Lapen cepajan do tulang Khoya Singh Teron Bonita Singh Narpi Lapen Dhoning Ti Lapen labang sulung kajan long chai artist tum cepajan tung belai ken lo Arlok Teron Lapen Sipson B Alang tum phane tum labang sulung kajan long alang tum cepajan thei long po Opo labang su alunjir kilun abang phu mati ketok abang phu tum belai ken lo kise thangklong asingar alang limen ke Jinong Teron lapen riso B lapen labang sulur kanjan long mokne don abang phu men ke Jotson B lapen labang sulur kanjan long video concept lapen direction tung belai ken lo kiridon kram sa lapen Jinthong Kiri B lapen labang sulur kanjan long RGB don abang phu men ke Rukasen Hanse lapen complete labang sulur kanjan afan producer abang phu men ke Holiram Timung labang sulur kanjan mate video bam po phansi panong ponlo asi labang sulur kanjan langmik pigan labang surung karjana tum lang ji bote official hunmilan cinema person youtube channel sinang tum lang ilong po pini lamjang klasi kang ton lo kur bang thu